Y bore da, mae'n hyfryd cael croesawu chi bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist i'n oedfa ni. Croes cynnes arbennig i chi os ych chi'n ymweld â ni. Mae'n braf cael y cwmni chi gyda ni fel hyn ar fore Sul. Mae Emyr yn arwen ni yn yr oedfa bore yma, a ni'n dymuno bydd Duw yn bendithio Emyr a nynne wrth i ni gyd addoli. Ar ôl yr oedfa, croeso chi aros gyda ni am baned, ac yna mae'n ysgol Sul, tua cwarter i 12 i'r plant llai, ond ni wedi bod yn cael wythnos o weddi yr wythnos hon yn yr eglwys, a ni'n mynd i gael cyfle wedyn achub ar y cyfle i weddio gyda'n gilydd, yn lle cael ysgol Sul y bore yma. A diolch i fi i Gwydion am drefnu yr wythnos na weddi yr wythnos hon. Os chi'n cofio, mae casgliad y mis ar gyfer mis Ionawr yn mynd at waith United Beach Missions. A ni'n falch iawn bod Tyse wedi gallu dod o eglwys Malpas Road yng Nghasnewydd, sydd ynghlwm a UBM, i sôn rhywfaint am y gwaith na gyda ni y bore yma. Fydd ni'n clywed rhywfaint gan Tyse nes mlaen yn yr oedfa. Wedyn, gweithgar yr wythnos, cwrdd gweddi, nos Fawrth fel arfer fan hyn, cwarter i 8, paned a sgwrs yn Hinia, bore di Mercher ym Mhaerdydd 10, cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar Zoom nos Iau am 8 a'r clybiau di Gwener fel arfer. Cofiwch, menywod, mae'n daith i Gaerfaddon i chi bore dydd Sadwrn nesa, ac yna, ymbell i fydd i gofio blaen rybydd, brecwast i'r dynion ar y 40 o Chwefror. Felly cofiwch yna, dydd Sadwrn 40 o Chwefror, brecwast dynion, ac yna Sul canlynol, neu'r yn edrych y dydd Sadwrn canlynol, yr ail o Fawrth, yn y gwrdd aelodau mynd i fod fan hyn am 3 o'r gloch. Felly cofiwch am hynny, ac yna'r diwrnod canlynol ar y 3 o Fawrth, bydd yn oedfa Gwyl Ddewi fan hyn bore dydd Sul. Felly cofiwch am y dyddiadau hynny. Os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni eto hyn o'n 5, ac wythnos nesaf fydd Gwydion yn arwen ni yn y bore a'r nos. Gwnewch ni ddechrau'r oedfa'n iawn a throi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni am ddifrifoli nawr wrth dod o dy flaen di, ni am feddwl yn iawn am beth yn ni'n ei wneud, bod ni'n dod o flaen y Duw byw, y Duw holl a lluog, y Duw sanctaidd a chyfiawn. Arglwydd ni'n gweddio, neu di gwneud ni'n ymwybodol o'r hyn ni'n ei wneud, bod ni'n deall, bod ni'n dod o flaen Duw sydd tu hwnt i'r hyn y gallwn ni ddychmygu. Arglwydd ni'n gweddio bydde gyda ni i parchudig ofn wrth dod o dy flaen di. Arglwydd ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod o gwbl, yn gallu dod hefyd gyda llawenydd, yn gwybod bod gyda ni Dduw sydd hefyd yn dad i ni, yn un sydd i rhoi i fab i hun, yn iawn dros ein pechodau ni. Arglwydd ni'n ymwybodol bod ni'n heiddi dim byd, ac eto ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod bore yma, yn nid yn unig yn galw ti yn dad, ond dod gan holl ddisgyfiadau ger dy fron di, yn gwybod bod gyda ti gofal tad troso ni. Arglwydd, os ti wedi rhoi dy fab dy hun, beth nid i ddal yn ôl i ni. Arglwydd, gna ni'n bobl ddisgwylgar, ni'n gweddio bore yma, neu di trwy ysbryd lan, presynoli dy hun yn plith ni, i efo bod ni'n cael blas ar dy bethau di. O Dduw, ni'n gweddio yn ei di drigarhau wrthon ni, yn ei di endras, cyfarfod ac anghenion pob un ohono ni, a bod ni'n ymwybodol, bod ni wedi cwrdd ar Duw byw y bore yma, a bydde hynny gygoniant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rodri. O'n ni'n mynd i ganu mawl gyda'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 36 yng Nghrym Mawl 2.
Bydd y geiriau ar y sgrin. Yr gan gyntaf yma yn diolch i Dduw am ei ffyddlondeb e. Mawr dy ffyddlondeb, fy niw yn dy nefoedd. Triw da ddewid bob amser i mi. Cadarn dy air dy drigaredd ni fetha. Ddoi, heddiw'r un a thragwyddol o'i ti. Ni'n dod at Dduw y bore yma sydd yn ffyddlon, sydd yn gweld ni yn ein hangen ni a sydd yn gallu darparu at bob angen. Ond ni sefyll i ganu yn gilydd. Derbyn pethau da o ddwylo. Yr arglwydd ac un o'r pethau da mae di roi i ni yw ei air. A felly ni'n mynd i ddarllen nawr o air Duw. Ni'n troi bore yma at 1 Corinthiaid, lle llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, pennod 9, ac yn darllen adnodau 1 i 23. 1 Corinthiaid, pennod 9, a dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air ein Duw ni. Onid wyf fi yn rhydd? Onid wyf yn apostol?
Onid wyf wedi gweld Iesu ein harglwydd? Onid fy ngwaith I ydych chwi yn yr arglwydd? Os nad wyf yn apostol I eraill, o leia rwy felly I chwi, oherwydd chwi yw sêl fy apostolaeth yn yr arglwydd. Fy amddiffyniad i'r rhai sy'n eistedd mewn barn arnaf yw hyn. Onid oes gennym hawl I fwyta ac yfed? Onid oes gennym hawl I fynd â graig sy'n gristion o gwmpas gyda ni? Fel y gwna'r apostolion eraill, a brodyr yr arglwydd, a Cephas. Neu aym y fi a Barnabas yn unig sydd heb yr hawl I beidio a gweithio I ennill ein bywoliaeth. Pwy fyddai byth yn rhoi gwasanaeth milwr ar ei drail ei hun? Pwy sy'n plannu gwynllan heb fwyta o'r ffrwyth? Pwy sy'n bugeilio praidd heb yfed o'r llaeth? Ai ar awdurdod dynol rwyf yn dweud hyn? Onid yw'r gyfraith hefyd yn ei ddweud? Oherwydd yng nghyfraith Moses mae'n ysgrifenedig, nid wyt I roi genfa am safon ich tra bydd yn dyrnu. Ai am ychen mae gofal Duw? Onid yw'n eglur mae ein mwyn ni mae'n ei ddweud? Ie, ein mwyn ni yr ysgrifennwyd ef. Oherwydd dylai'r arddwr aredig a'r dyrnwr ddyrnu mewn gobaith am gael cyfran o'r cnwd. Os ydym ni wedi hau had ysbrydol eich lles chwi, a yw'n ormod I ni fedi cnwd materol ar eich trael chwi? Os oes gan eraill ran yn yr hawl hon arnoch, ond ni ddylem ni fod a mwy. Ond nid ydym wedi arfer yr hawl hon. Yn hytrach yr ydym yn gofef pob peth, rhag I ni osod unrhyw rwystyr ar ffordd efengyl Crist. Ond I wyddwch fod y sawl sy'n cyflawni gwasanaethau'r demo yn cael ei bwyd o'r demo, a bod y rhai sy'n gweini wrth yr allor yn cael ei cyfran o aberthau'r allor. Yn yr un modd hefyd, rhoddodd yr arglwydd orchymyn i'r rhai sy'n cyhoeddi'r efengyl ei bod I fyw ar drail yr efengyl. Ond nid wyf fi wedi manteisio ar ddim o'r hawliau hyn. Ac nid mwyn cael dim o'r fath I mi fy hun rwyf yn ysgrifennu hyn, byddai'n well gennyf farw na hynny. Ni chaiff neb droi fy ymffrost yn wagerdd. Oherwydd os wyf yn pregethu'r efengyl, nid yw hynny yn achos ymffrost I ni, gan fod rheidrwydd wedi ei osod arnaf, gwai fi os na pregethaf yr efengyl. Os o'm gwirfodd yr wyf yn gwneud hyn, mae I mi dal. Ond os o'm hanfodd, rwyf yn gwneud gorchwyl sydd wedi ei ymddiried I mi. Beth felly yw fy nhaw? Wel, hyn ydyw fy mod wrth bregethu'r efengyl yn ei chyflwyno am ddim, heb fanteisio o gwbl ar fy hawl yn yr efengyl. Oherwydd fy mod yn rhydd oddi wrth bawb, yr wyf wedi gwneud fy hun yn geithwas I bawb, mwyn ennill rhagor ohonynt. I'r iddewon eithym fel I ddew, mwyn ennill iddewon. I'r rhai sydd dan y gyfraith, fel un ohonynt hwy, nad wyf fy hun dan y gyfraith,
mwyn ennill y rhai sydd dan y gyfraith. I rai sydd heb y gyfraith fel un ohonynt hwythau, nad wyf heb gyfraith Duw, gan fy mod dan gyfraith Crist, mwyn ennill y rhai sydd heb y gyfraith. I'r gweiniaid, eithym yn wan, mwyn ennill y gweiniaid. Yr wyf wedi mynd yn bob peth i bawb mwyn i mi mewn rhyw fodd neu gilydd achub rhai. Dros yr efengil yr wyf yn gwneud pob peth, mwyn i mi gael cyd-gyfranogi ynddi. Amen. Diolch i Dduw am ei air un i'r bore yma. Mae Bethan yn mynd i ddod ymlaen nawr i roi stori'r plant. Diolch Bethan. Pawb yn iawn bore yma? Ie? Dim eira, wythnos yma. Siomedig? Ie, oer iawn yn doedd, ond oedd dim eira yn y pen draw, nag oedd dim ysgol yn cael yn anffodus. Rhai ysgolion yn y gogledd wedi, ond dim eich ysgolion chi yn anffodus, na ddo. Reit, bore yma, da ni'n mynd i siarad am air, falle fydd yn clywed yn siarad am bore yma, a'r gair yma, dwi'n sôn ar y sgrin nawr, ydy ymwadu. Pawb chi deud y gair yna? Chi'n darllen yna? Chi'n deud efo fi? 1, 2, 3. Ymwadu. Chi'n gwybod, ydych chi'n clywed y gair yna o'r blaen? Ydy'n gair newydd i chi? Sut ydych chi'n... Ydy e? Ie? Rychan? Gair hollol newydd i ni, ydy e? Ymwadu. Mae'n gair eitha anodd. Mae'n anodd i ddweud e. Mae'n anodd i ddarllen e. Dwi ddim yn haws. Ond mae'n hynod fwy anodd i ddeall e ac i wneud e. Okay? Nawr, yn mwyn deall e, dwi jyst yn ei fynd nôl i Ionawr, y cyntaf. Beth nath ni drafod hwn yn yr ysgol Sul? Beth mae pobl yn gwneud ar ôl dolyg? Wedyn, da ni'n cael y flwyddyn newydd. Be mae lot o bobl yn gwneud flwyddyn newydd? Maen nhw'n creu rhywbeth. Chi'n cofio ni sôn amdano yr ysgol Sul? Wel, maen nhw'n creu addunedau blwyddyn newydd. A mae rhain yn ni falle wedi creu rei yn mis Ionawr, a falle erbyn nawr bod ni wedi anghofio amdano nhw. Yn yr ysgol Sul, nath rhain ych chi sôn eich bod chi'n mynd i falle gwario bach llai o amser ar rhain. Ti'n cofio, Ile? Ie? Oedden ni'n mynd i roi screen time ymlaen, yn doedden ni? Ac oedden ni'n mynd i ddefnyddio bach llai o'r rhain. Ydyn ni wedi? Ydy'r screen time wedi gweithio? Falle? Dwi'n gwybod bod i fi wedi mynd fyny o lawr ers y dynod yna. Falle oedd rhain yn ni yn deud bod ni'n mynd i fita chydig bach llai o'r rhain. Da ni'n gwybod, da ni'n cael bita, nhw, ond da ni'n gwybod, dyn nhw ddim yn dda i ni, nachdyn. Dyn nhw'n dda yn arbennig i lle. Dyn nhw'n dda. Ac eich oedd rhain yn ni wedi dweud, dwi'n mynd i bita llai o'r rhain. Falle, fi'n gwybod bod rhai pobl yn y capel yma yn chwarae lot fawr o Xbox, PlayStation. A falle bod rhai pobl wedi dweud, blwyddyn yma, dyma flwyddyn, dwi'n mynd i chwarae llai ar y pethau yma. A falle bod rhain yn ni wedi dweud bod ni'n mynd i wylio llai o'r teledu, o'r sgrin. Achos da ni'n gallu, dyn ni? Mae gen bob un yn ni teledu yn y cartre ni. Ond falle bod rhain yn ni wedi dweud, dwi'n mynd i, blwyddyn yma, dwi'n mynd i wylio llai o'r rhaina. So, ydych chi'n gwybod bach mwy am ymwadu rwan? Be ydych chi'n meddwl mae ymwadu meddwl? O ddallt y pethau ni gyd. Os dwi wedi ymwadu o bita llai o losin, os dwi wedi ymwadu, beth ti'n meddwl mae'n meddwl? Deud na. Deud, bod fi'n gallu, dwi'n mynd i drio stopio gwneud hwnna wan. Yeah? Rwan, mae'r dar yma yn Clemmer di darllen bore yma, yn mynd hyn oed yn bellach na hynny.
Mae'r darn yn deud, weithiau, os da ni'n ymwadu am bethau, mwyn helpu pobl eraill, weithiau mae hwnna'n gallu ennill pobl i gredu yn Iesu Grist. Felly dwi eisiau ni ddychmygu am funud, defnyddio'n dychymyg. Ydych chi'n dda'n defnyddio'ch dychymyg? Os gennych chi dychymyg byw, falle, yn yr ysgol, pan ydych chi'n gofod sgwennu stori, neu beth fel, ydych chi'n gofod defnyddio'n dychymyg. A weithiau mae'n helpu, os ydych chi'n cael llygyd i defnyddio'ch dychymyg. Dwi eisiau chi feddwl rwan bod, eisiau chi ddychmygu, dwi'n mynd i fod yn anodd, bod ganddo chi ffrind. Pawb chi dychmygu bod ganddo chi ffrind? Ie. Chi gyd ffrindiau yn yr ysgol. A mae'r ffrind yna wedi deud blwyddyn yma, maen nhw'n mynd i stopio bita siocolate. Reit? Chi'n dychmygu hynny wan? Ffrind chi yn yr ysgol wedi deud, blwyddyn yma, Beca, dwi'n mynd i stopio bita siocolate, mae wedi deud. A beth ti'n deud wrth hi? Ti'n deud, da iawn chdi? Mae hwnna beth da i wneud. Mae'n mynd i fod yn anodd i chdi. Ond da iawn chdi yn wneud o. Ie? Okay? So chi'n neud hynny? Gret. Chi'n cefnogi hi, chi'n deud, gret. Beth sy'n mynd? Ti'n gofyn? Ond mewn parti, mae na gacen siocled hyfryd yn dod. Rwan ta, be ydych chi'n mynd i wneud? Ydych chi'n mynd i fita fo? Na bys a fwyon yn ei wneud, da? So ni yn... so chdi'n deud y ffrind, oedd y cacan na dde? Oedd y mor neis. Hwn di'r cacan gorau dwi wedi cael trwy'r flwyddyn. O'r siocled, man, lovely. Reit? Sut mae'ch ffrind chi'n mynd i deimlo wedyn? Wel, mae'n mynd i deimlo fel, sy'n mynd i licio'r gacen yna hefyd. Ie? Beth os? Fys chi'n deud, hyn yn anodd. Reit, dwi'n gwybod bod chdi'n mynd bita chocolate blwyddyn yma, a ti'n gwybod be, i fod yn ffrind rili da, dwi'n mynd i bita fo chwaith. Just unwaith, just un tro yma. Dwi'n mynd i gefnogi chdi yn hwn. Sut chi'n meddwl fysa'ch ffrind chi? Sut ydych nhw'n teimlo os ydych chi'n gwneud hynny? Os ydych nhw'n teimlo, os ydych nhw'n hapus, os ydych nhw'n hefyd teimlo, o'na ffrind da, beth ydych nhw? A dyna beth mae'r dar ma'n deud bore yma. Weithiau, wrth fynd hefo rhywun, wrth fod y ffrind da na, wrth fynd y filltir ychwanegol na, wrth ymwadu rhai pethau, mwyn pobl eraill, weithiau mae hynna'n gallu gwneud i bobl feddwl, beth sy'n arbennig am y person yna? A dim beth sy'n arbennig am y person yna ydy bod ni'n dda, beth sy'n arbennig amdano ni os ydym ni'n Gristnogion, ydy bod Iesu Grist wedi marw drosto ni, a bod ni'n credu yn fo. A weithiau mae ni'n ymwadu, gallu helpu pobl eraill i weld cariad Duw tuag ata ni. So, bore yma wrth i chi wrando, eisiau chi feddwl am y gair newydd na ydych chi wedi dysgu heddi yma, ymwadu. Ydych chi wedi gwrando yn arbennig o dda bore yma. Diolch yn fawr, gych chi fynd nôl i'ch seddi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Yna ni ganu eto dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y mynau nesaf, rhif 432. 432. Fy ngorchwyl yn y byd yw gogoneddu Duw, a gwylio dros fy enaid drud yn ddiwyd tra fwydd byw. Fe'n galwyd gan fy nyw i wasanaethu fy oes. Boed i'n ymroi i'r gwaith a byw i'r gŵr fi ar y groes. Ac ymlaen o'n i sefyll i ganu.
Fel gyhoeddodd Rodri, ein casgliad i'r mis yma yw gwaith yr United Beach Missions, ac mae Terza yn gredig iawn di ymuno gyda ni. Warm welcome to you, Terza. Please come and tell us a bit more about the work. Thank you. Ooh. Have we got? Brilliant. Okay, I can't see them from here, so somebody's going to have to tell me if when I'm clicking nothing happens, because otherwise I'm just going to stand here and keep clicking away. Thank you so much for the invite. It's always been such an encouragement when we kind of hear that you're supporting us, and so it's really good to have the opportunity to come and to share a little bit with you about what we do. I've only got a few minutes, so it's going to be very much a snapshot of the work of UBM, but I'd be delighted to chat to anybody at the end who wants to kind of ask a few more questions. So the first question, the first thing to just share is a little bit about what our beliefs are. What are we here to do? And you'll have seen across the top that our strapline is sharing the good news of Jesus. And that is what we're here to do, to go out. UBM started in Wales in 1953 in Llandudno, and we moved our headquarters back to Wales about 6 years ago. Or to Wales, actually. It never was in Wales. It was always in Leeds, bizarrely. But it's now based in Bridgend, and we are based out of the EMW offices. But what is it that we are here to do? Well, I wanted to just give you an overview of what our the essence of what we do is. And the first thing is this: we believe that our God is a God of love. We believe that our gospel is a gospel of love. And therefore, all of our guidelines and everything that we do as a team is rooted in that love. So that is the basis of what we're doing. So how does that in practice work out? Well, firstly, it works out in a love for the Lord. So that may seem really obvious, but it's always good to state the obvious, isn't it? Every single team member who comes on our teams should be a believer, somebody who loves the Lord. How can we reach out to the lost if we don't have that love ourselves? So a love for the Lord and a love for the lost. And so when we serve with a love for the lost. Everything we do should be reaching out and saying, we want to share the love of the Lord with these people that we're meeting. The thousands upon thousands of people that we come across on the beaches and in the cities who don't know anything about God. And it's becoming more and more obvious that even, and I'm very, very young, I really am, but in my lifetime, things have changed in terms of what I grew up with. I didn't particularly go to I didn't go to a Christian school, but every day we started the day with the Lord's Prayer and we ended the day with the Lord's Prayer and we had a Bible story. It was just part of life. So many children don't get that anymore. They have nothing. Families who don't know. But in order to do that, we need to serve together as a team, practically showing love for each other. It's hard work, being together with a group of people you've never met before, mostly, and spending a week together, living together, serving together, working together. So you need to have love for each other to get through your week. And it's so much blessing, the amount of people that you meet and being able to serve together and to just have that one goal in mind. Nothing else. We're here to serve the Lord. So what does that look like in practice? Just check I'm on target. So yes, what does that look like in practice? Well, we go out and we reach families on the beaches. That is probably our best known ministry, United Beach Missions. They're kind of close in the title, and that's how we started. And we would do that by going out and running family programs. So the children are not left unattended. We don't run a children's program as such, because the families need to stay around and to be with the children. And that way we can reach out to whole families as we share the gospel. So we do run the children's program, so it's games, quizzes,
the usual kind of stuff you'd find in a children's club. So we would do that on the beaches, but we also have the families around. So as team members are interacting with the children, there's also team members interacting with the adults who are sat around and seeking to reach out to them. And then in the evenings, we would be doing family kind of outreach programs, so things like it's a knockout or a smuggler's trail, depends what the team decide to do, because there's a whole variety of things you can do. But that would be the kind of thing. So if you go to somewhere like Mumbles, which is the nearest beach team to here, at Langland Bay, they would run perhaps like it's a family knockout or something like that. So those are the things that we do on the beach, but we also have other aspects to the work which are probably less known. So the second one is our city outreach work. And the city work is run across the, mainly in England. We do have one in Scotland, but places like Cambridge, Canterbury, Oxford, London, and we're going out and we're doing things out on the streets. So it would be street preaching. It would be, we have something called a question of the day, which is incredibly effective. It's only been running for a few years now, but we would have a question up and it might say something like this: did Jesus really rise from the dead? So we don't go for kind of your controversial questions. It's much more, how quickly can we get to the gospel from this question? So we would have that question up, and then we'd have boxes that say yes, no, maybe. People come, they answer the question, and hopefully you get to interact with them. An incredibly effective way of opening up gospel conversations. So that's our city work. We also run work on the with international students. Sorry, I couldn't remember which order I put them up in. International students. So in Bournemouth, you get a lot of international students that go there. Phenomenal opportunities to go to one place and reach out to lots of nations, many even closed countries that we wouldn't be able to go to. And we have the opportunity on the beach. And then finally, we also have our overseas work. So we work in continental Europe. And so we go to Switzerland, Spain, Italy, France, and Portugal. And we run different programs there as well. So a lot of it is beach programs, working with the locals in the national language. So you do need to be able to speak those languages to be able to join those teams. The Swiss one is slightly different. The team runs in French, but again, we run during the jazz festival. So masses of opportunities to reach out to hundreds and hundreds of nationalities. I think last year they counted something like 150 nationalities that we knew of that we'd come across in 1 week. So again, loads and loads of opportunities. So moving swiftly on, I'm afraid I'm going to have to look at this one because I haven't quite, sorry if I'm messing with this, bad. So what did we do in 2023? So on the beaches in Wales, we had 17 weeks that ran across Wales. Slightly more in England, we had 19, and then in Ireland, we had 12. So that just gives you the scope, and that's just the beach work of the places that we were able to operate. If you're interested in knowing a little bit more about exactly where we operate, then there's some literature at the front which gives you that information and tells you kind of approximately where we go and when. We had 12 of our city Christian Answer Weeks, and this is all running, by the way, we do a couple of missions in May, so we do 2 over the 2 bank holidays. The rest of the time, it's June, July, and August. So it's really, really concentrated, what we do. And then finally, with our Irish work, sorry, not the Irish work, with our international work, we had 7 on the continent, and then we have something called Avance teams, and they're where we go and support a local church, but the local church run the mission. We just provide them with some team members who are able to support. So that just gives you a rough idea of the kind of things that we get involved in. Really busy, lots happening. It's a really kind of quite a busy outreach. But God is very clearly at work in what we're doing, very clearly. We've known of people who became Christians over the summer, people who were saved, people who were asking questions. So lots and lots of opportunities to see how God is moving. Mostly, as I say, most of our work is in the UK. It may not seem it, but God is clearly at work in the UK. Do pray for us. Pray we get the team members. Pray that we get the opportunities. We don't take it lightly that we're able to have these opportunities. We really don't.
One of the things that we think is really important is to try and reach out to people in their own language. So when we go to France, we have literature in French. And one of the things we've done over the last few years is we've been working on translating our own literature into Welsh. So we've got a number of things. I've brought some examples for you to see. We've got a number of things that we've had translated into Welsh. It matters to people to be able to read things in their own language, whatever language that is. So, for example, this particular tract we have in about 12 different languages, I think, now. So that when we see people and meet them, if you can hand something to somebody in their own language, they're much more likely to read it. I met somebody in London, and this lady, and I started chatting to her. She didn't speak very much English at all. I managed to ask her what her first language was, and she said Dutch. So I kind of dug around my box and handed her some stuff in Dutch. She was absolutely thrilled and went away reading it just because it was her language. So do come and have a look at that. But how can you get involved just as I finish? Please do pray for us. Sign up for our prayer letter. It comes electronically. If you don't have email but you'd still like to get it, do feel free to fill in a card and we can send it by post to you. So we still do send them by post. There's some cards down here you can sign up. If you're somebody who uses PrayerMate, you can sign up on PrayerMate and follow us on that. If you don't know what PrayerMate is, don't worry too much. If you want some more information, you can come and scan these QR codes if you're that kind of person. If you're not, fill in a bit of paper and I'll send it to you. And we'll send you some more information about what we have available. And finally, we'd love to have you come and join a team. One of our problems is that we go to some Welsh beaches and we don't have many Welsh speakers. So it would be absolutely fantastic if we could have some more Welsh speakers so that when we reach people, they can be spoken to in their own language. We recruit French speakers, Portuguese, Spanish, Italian, but find it hard to recruit Welsh speakers. So here's my opportunity, a whole room full of them. Do sign up, come and join a team. If you don't feel you can join a team, but you're on holiday nearby, go and chat to the team. They'd absolutely love to see you. But thank you very much. Hopefully I haven't overrun by too much. Catherine hasn't waved at me and told me to sit down yet, which she did threaten, actually, if I went on too long. So thank you very much. Do come and talk to me. And once again, thank you so much for your support, both financially, but also in prayer and inviting me. Thank you. Thank you, Teresa. Diolch yn fawr iawn. Na ni weddio dyn gilydd nawr. Na ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, ni'n diolch I ti am yr efengyl. Diolch bod e'n newyddion da o lawenydd mawr i'r holl bobl. Ac arglwydd ni'n diolch I ti am y geiriau ni wedi darllen o dy air di. Paul yn sôn am y ffordd roedd yn barod I ddod yn bob peth I bawb mwyn rhywsut ennill rai. Ac arglwydd I ni'n diolch nawr bod ni wedi clywed am esiampl arall o hynny wrth I bobl fynd i'r gwaith yma ar y treithau a trio dod ochr yn ochr gyda pobl mwyn cyflwyno yr arglwydd Iesu Grist. A dad, ni'n diolch bod, fod gennym ni newyddion da i'w rhannu. A ni'n gofyn ei di helpu ni ni fel eglwys, helpa dy eglwys di yng Nghymru, ym Mhrydain, yn Ewrop, yn y byd arglwydd, helpa ni I gyrraedd pobl. Helpa ni I fod â baich dros eneidiau pobl. Ni'n gweddio fel oedd Bethan yn sôn yn y stori plant, y byddwn ni yn caru pobl ac eisiau bod yn garedig gyda phobl ac yn barod I ymwadu a'n hunan mwyn dangos y cariad yna a thrwy hynny arglwydd. Ceisio ennill pobl at ti dy hun. Dad, ni'n gweddio am dy help di yn hyn. Ni'n gofyn am ddoethineb yn y pethau hyn, ond arglwydd ni'n gwybod hefyd mae ti yn unig all achub. Ti yn unig all ddod a pherson I weld ei hangen ac dod yn nhw I gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n gweddio felly arna si I weithio. Ni'n diolch bod ni wedi cael yr wythnos hon, wythnos o weddi. Wythnos fel eglwys o gydnabod mai ti sydd Dduw am bod ni dy angen di ac
bod ni'n methu gwneud dim hebddo ti, a bod ni'n dy angen di ar lefel personol ac ar lefel eglwysig, ar lefel gwladol a byd eang. Ni dy angen di ymhopeth arglwydd. A ni'n dod felly nawr ac i ni yn gofyn am help i ymwadu a'n hunan ac i godi ein croes ac i dy ddilyn di. Arglwydd. A wneud di felly. Dod yn agos ato ni nawr. Ni'n gofyn y bydde di'n siarad gyda ni trwy dy air di. Ac y bydde di yn gweithio yn ein calonau ni bob un y bore yma. Da'r clywyn gweddi ni. Am ein bod ni'n gofyn y pethau hyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni. O'r llyfr ymynau 174. Un 174. Mae'r Iesu yn fwy na'i rhoddio. Mae ef yn fwy na'i ras. Yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu mas. Ac ymlaen. Nawr ni sefyll i ganid yn gilydd. Os oes Beibl gyda chi, trowch i'r adran y ddarllenon ni. Ac i ni yng nghanol ran o'r llythyr yma, dechreuon ni arno fe wythnos diwetha, adran sydd yn delio gyda'r cwestiwn yma, byti bwydydd wedi aberthu i eilunod. Ydy e'n iawn i Gristnogion fwyta yr bwydydd yma sydd wedi cael ei aberthu i eilunod. Ond fel wnaethon ni weld wythnos diwetha, mae Paul yn defnyddio'r pwnc yma'r testyn yma i fynd o dan y wyneb a delio gyda rai o'r problemau dyfnach o ran agwedd y Corinthiaid. A felly fi'n siŵr bore yma fod y testyn yma, yr adran yma, mae'n teimlo mor bell o'n profiad ni, mae'n teimlo mor amherthnasol. Falle bod chi erioed wedi meddwl o'r blaen am byti bwydydd wedi aberthu i eilunod, ond mae'r egwyddorion, yr principles mae Paul yn cyflwyno, mae nhw yr un mor bwysig, a'r un mor berthnasol ag erioed. Chi'n cofio wythnos diwetha, be welon ni fyna oedd bod angen i ni fel Cristnogion i fod ar mesur cywir o wybodaeth. Mae gwybodaeth yn dda ac yn bwysig, ond bod ni hefyd angen y mesur cywir o gariad yn y ffordd ni'n defnyddio ein gwybodaeth. Nawr wythnos yma, ni'n mynd i weld egwyddor arall yn dod allan.
Ar un o'r problemau oedd wedi codi yng Nghorinth oedd fod yna bobl oedd yn cwestiynu awdurdod Paul. Mae'n cyfeirio atyn nhw yn adnod 3 fel y rhai sy'n eistedd mewn barn arno fe. Ond y bobl oedd wedi bod yn cwestiynu awdurdod Paul fel apostol. Ac mae'n ymddangos, mae un o'r resymau ond wedi cwestiynu awdurdod Paul fel apostol oedd achos bod ddim wedi bod yn defnyddio ei hawliau. Oedd ddim wedi bod yn manteisio ar ei hawliau. Ac o'n nhw'n sort of meddwl i'w hunan, wel falle y reswm oedd ddim wedi defnyddio'r hawliau yna fel apostol, oedd achos bod ddim wir yn apostol. A felly pam ddylswn ni wrando ar unrhyw beth mae yn ei ddweud. A felly nawr yn yr adran ni'n edrych arno bore yma, mae Paul yn mynd i ddefnyddio ei esiampl ei hun, a'i agwedd ei hun mwyn dangos 2 beth iddyn nhw. Gyntaf i gyd, mae'n mynd i ddangos bod yn apostol, bod ganddo fe awdurdod, bod disgwyl ac angen iddyn nhw rando arno fe. Ond mae hefyd mynd i ddangos ail beth, yr egwyddor bwysig yma, sef hyn. Dyw'r ffaith bod gyda chi'r hawl i wneud rhywbeth ddim yn golygu bod rhaid i chi wneud y peth yna. Jyst achos bod chi'n rydd i wneud rhywbeth, dyw e ddim yn golygu bod rhaid i chi i fanteisio ar yr hawl yna. Mae'n llawer o ffyrdd oedd Corinth yn debyg iawn i'n dydd ni. Ni'n clywed lot yn dydd ni, yn ein cymdeithas ni, yn byti rhyddid a hawliau. Dylse pawb bod yn rydd i wneud beth bynnag maen nhw eisiau. Mae pawb ar hawl i fyw unrhyw ffordd maen nhw'n gweld yn dda. A mae Paul yn dweud, na, chi ddim wedi deall. I'r Cristion, nid y peth pwysica yw fy hawl i. I'r Cristion, gwir ryddid yw gallu gwasanaethu pobl eraill. Gwir ryddid yw gallu rhoi lan eich hawliau personol chi lles eraill ac mwyn yr efengyl. Yna'r peth pwysicau Paul, nid ei hawliau fe, nid beth oedd e'n rydd neu ddim yn rydd i wneud, oedd eisiau defnyddio ei fywyd a'i ymwneud gydag eraill mwyn yr arglwydd, ac mwyn lles eraill, ac mwyn yr efengyl. Wel, gynnoch chi ni ddechrau trwy meddwl am hawliau Paul. Beth mae Paul yn dweud am ei hawliau fe ei hun? A chymod, oedd sail cadarn i hawliau Paul ymhlith y Corinthiaid. Mae rhaid ni ddeall hyn. Roedd hawliau ganddo fe. Okay? Roedd Paul yn apostol. Mae'n dweud, onid wyf fi'n rhydd. Onid wyf yn apostol. Onid wyf wedi gweld Iesu ein harglwydd. Oedd Paul yn apostol. Oedd wedi cael ei alw ar y ffordd i Ddamascus. Oedd wedi cael ei gomisiynu gan yr arglwydd Iesu Grist. Oedd wedi treulio blynyddoedd yn Arabia'n cael ei hyfforddi a'i ddysgu gan yr arglwydd ei hun. Mae yn apostol. A mae Paul fel petai'n dweud, chymod be, hyd yn oed os i fi ddim yn apostol i bobl eraill, fi yn apostol i chi. Chwi yw sel fy apostoliaeth. Hynny yw, wrth gwrs bod fi'n apostol, fi'n ddod ar efengyl i chi. Nathach chi ddod i gredu trwy fy ngwaith a fy ngweinidogaeth i. Mae Paul yn dweud felly mae gen i hawl. Mae yna sail i fy hawliau. Mae'n defnyddio esiamplau i bwysleisio'r hyn mae'n ei ddweud. Drychwch ar adnod 7. Mae'n rhoi enghreifftiau gyntaf o fywyd pob dydd. Mae'n sôn am milwr. Dyw milwr ddim yn gwasanaethu yn wirfoddol ar ei draul ei hun. Ydy yna, mae'n cael ei gyflogi, mae'n cael ei dalu. Yna mae'n rhoi yr esiampl o ffarmwr yn plannu gwynllan. Dyw, dim ffarmwr yn plannu gwynllan ac yna ddim yn bita neu'n mwynhau o'r ffrwyth. Mae'n wirion i feddwl hynny.
Neu meddyliwch am fugail, pwy sy'n bugeilio praidd heb yfed o'r llaeth. Mae Paul yn dweud, drychwch ar y byd o'ch cwmpas chi. Os oes rhywun yn gweithio mewn gwahanol feisydd, maen nhw'n mynd i gael eu cyflog, maen nhw'n mynd i gael eu tal, maen nhw'n mynd i fwynhau o'r ffrwyth. A mae Paul yn dweud, mae hynny'n wir nid jyst y mywyd pob dydd, mae hwn yn wir yn ôl yr ysgrythyr. Drychwch ar adnod 9. Mae'n rhoi enghraifft i ni o'r gyfraith. Mae'n dweud, yng nghyfraith Moses, mae'n ysgrifenedig, nid wyt ti roi genfa am safon ich tra bydd yn dyrnu. Hynny oedd cyfraith Moses yn dweud pan mae Echen yn gwneud y gwaith yna o sathru yr yd mwyn cael yr yd allan yn barod i'w fwyta neu baratoi. O'ch chi ddim bod i roi muzzle ar yr Echen. Pam? Wel, fel bod yr Echen wrth wneud y gwaith yn gallu bwyta chydig o'r cynnyrch. A mae Paul yn dweud, mae hynny yn y gyfraith, mae Duw yn caru ei greadigaeth i gyd, ond mae yna i ddangos gwers i ni. Bod rhai sy'n gweithio fod i fwyta o'r cynnyrch. Mae'n rhoi esiampl arall o'r Hen Testament yn adnod 13. Mae'n sôn am y rhai sy'n gwasanaethu yn y deml, bod nhw'n cael bwyd o'r deml. Bod y rhai sy'n gweini wrth yr allor yn cael eu cyfran o aberthau'r allor. Hynny yw, os chi'n gweithio ym mhethau'r arglwydd, chi'n cael bwyta o bethau'r arglwydd. Ac yna fel petai hynny gyd ddim yn ddigon, adnod 14, mae'n cyfeirio at geiriau Iesu ei hun. Yn yr un modd hefyd, roddodd yr arglwydd o'r chymyn i'r rhai sy'n cyhoeddi'r efengyl ei bod i fyw ar drail yr efengyl. Okay, so mae Paul bam, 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 cyfres o ddydleion yn dangos mae gen i sail cadarn ar yr hawliau fel apostol, fel gweinidog yr efengyl yn eich plith chi. Felly beth oedd yr hawliau yma? Beth oedd cynnwys yr hawliau? Wel, yn syml iawn, yr hawl i gael ei gynnal, i fod yn supported, yn ariannol gan yr eglwys. Mae'n sôn am yr hawl i gael bwyd a diod yn adnod 4. Hynny yw, fel apostol, fel gweinidog, gallai wedi disgwyl bod nhw'n rhoi bwyd a diod a pethau oedd ei angen bob dydd. Mae'n sôn wedyn yn adnod 5, ond nid oes gennym hawl i fynd â gwraig sy'n Gristion o gwmpas gyda ni. Hynny yw, mae'n dweud fel apostol, mae'r hawl gyda fi i ddisgwyl cynhaliaeth nid jyst i fi fy hun, ond i fy nheulu, os o'n i'n dewis mynd â gwraig o gwmpas gyda fi. Yna mae'n sôn am yn adnod 6, yr hawl i beidio a gweithio i ennill ein bywoliaeth. Yna'r hawl, mae Paul yn sôn amdano, mae'n dweud fel un sydd wedi rhoi fy mywyd i wasanaethu ac i waith yr efengyl, fel un sydd wedi cael fy ngalw yn apostol a gweinidog, mae'r hawl dy fi i ddisgwyl byw ar drail yr efengyl. Mae'r arglwydd Iesu'n dweud, mae'r gweithiwr yn heiddi ei gyflwg. Mae fe wedi bod yn llyfurio drostyn nhw mewn ffordd ysbrydol, a felly'r pwynt mae'n gwneud yn adnod 11, os ydyn ni wedi had ysbrydol, fi wedi rannu'r efengyl gyda chi, medda fe, a yw'n ormod i ni fedi cnwd materol. Hynny yw, dylsych chi, fi wedi rhoi beth sydd gen i, ydy yn ormod i ddisgwyl bod chi'n rhoi o'r hyn sydd gennych chi. Felly na'r hawliau. Mae'n iawn, mae'n gywir i eglwys gynnal i gweithwyr. Mae gwaith yr efengyl yw'r gwaith gorau yn y byd, mae angen darparu ar gyfer y gweithwyr. A dyna mae Paul yn dweud. Dyna'r disgwyl, dyna'r norm. Nawr chi'n meddwl be, oedd yn taro fi wrth baratoi. Falle bydd y rai gweinidogion yn teimlo'n lletwydd yn pregethu ar hyn.
Achos fi yn tybio bod na eglwysi sydd yn esgeulus fan hyn. Sa'n teimlo lletchwith o gwbl. Sa'n teimlo embarrass neu'n awkward ar hyn o gwbl. Mae hwn yn man, mae Paul ar y degau neu lythyr yn canmol y Corinthiaid. A fi'n credu allwn ni ganmol yr eglwys. Mae yna heilioni, mae wedi bod yn wir dros y blynyddoedd. Mae'r eglwys wedi gweld yr angen fan hyn ac wedi bod yn anrhydeddus tu hwnt. A mae eisiau diolch am hynny ac adnabod hynny. Mae'n bwysig. Mae'n bwysig. Felly dyna hawliau Paul. Hawliau. Dyna gallai fe fod wedi mynnu a disgwyl gan o Corinthiaid. Ond be wnaeth Paul felly? Fan hyn ni'n dod i'n ail bwynt ni, sef ymddygiad Paul. Be wnaeth fe? Wel, mae'n dweud yn adnod 12, ond nid ydym wedi arfer yr hawl hon. Ac yna, adnod 15, mae'n dweud o'r un peth, nid wyf fi wedi manteisio ar ddim o'r hawliau hyn. Hynny yw, mae Paul yn dweud, bod gen i yr hawliau yma, cofiwch nes i ddim defnyddio, nes i ddim manteisio ar yr hawliau yma yn eich plith chwi. Mae Paul eisiau cywiro, oedd y rai yma yn yr eglwys, oedd yn meddwl bod ddim di defnyddio'r hawliau yma, achos bod yr hawliau yna ddim ganddo fe fel apostol. Na. Mae Paul yn dweud, chi di cam ddeall. Nes i ddewis hyn. Oedd hwn yn benderfyniad gen i, fi wedi bod yn bwrpasol yn hyn. Rwy'n falle bod rai ohonoch chi'n yn drysu fan hyn. Mae'n y bach o densiwn. Achos os chi wedi darllen trwy llythyrau Paul, wedi darllen llyfr yr actau, chi'n gwybod mae yna adegau lle oedd Paul yn darparu iddo fe ei hun. Oedd e'n gwneud pebyll, yn gwneud pethau allan o ledr mwyn gallu cynnal ei hunan. Ond ni hefyd yn gwybod oedd yna adegau eraill lle roedd e'n cael ei gynnal. Lle roedd e'n cael ei gynnal gan rhoddion eglwys Crist. Felly, beth sy'n mynd mlaen fan hyn ydy Paul yn gorddweud? Ond na, yr esboniad gorau fi'n credu yw hyn. Pwy oedd Paul? Beth oedd ei alwedigaeth e? Wel, roedd ei wedi ei alw fel apostol i'r cenhedloedd, yn doedd. Oedd e ddim jyst yn weinidog arferol, oedd e ddim jyst yn henuriad mewn eglwys, oedd e'n apostol, ac yn arbennig apostol i'r cenhedloedd. Y rhan mawr o'i waith e, felly, oedd mynd ar efengil i bobl am y tro cyntaf. Oedd e'n torri tir newydd lle oedd pobl ddim wedi clywed am yr arglwydd Iesu Grist o'r blaen. A felly, yr egwyddor oedd gan Paul fel petai oedd hyn, oedd bod e ddim yn disgwyl dim gan yr eglwysi hynny roedd e'n plannu ar y pryd. Y bobl yna oedd e'n cyflwyno'r efengil iddyn nhw am y tro cyntaf. Hynny oedd eglwysi eraill, y rai oedd wedi plannu'n barod, wedi sefydlu, ond nhw fod i geisio bod yn rhan o'r gwaith a'i gynnal a rai eraill oedd yn efengylu. Ond pan oedd e'n mynd i rwle newydd, oedd e ddim eisiau gofyn dim gan y bobl hynny. Oedd e ddim fel petai'n dweud, reit, na i rannu'r efengil dych chi, ond gyntaf mae eisiau chi roi rhywbeth bach yn ymhoced i. Oedd e ddim eisiau bod unrhyw ddryswch fel na. Oedd e ddim eisiau roi'r argraff bod yr efengil yn rhywbeth chi'n gorfod talu mwyn ei dderbyn. A felly oedd na adegau, pan bydde fe'n cyrraedd rhywle, falle oedd yr arian oedd ganddo fe wedi redeg mas, oedd e ddim eisiau gofyn mwy gan y bobl yma oedd ddim yn credu eto, a felly, ar yr adegau hynny oedd e'n gweithio gyda'i ddwylo, yn gwneud beth bynnag oedd ei angen mwyn cwrdd â'i anghenion. Wnaethon ni rhywbeth tebyg fel eglwys. Chi'n cofio
Nadolig cyn diwetha, nawr, wnaethon ni'r Oedfa yng Nghastell Coch. Os ych chi'n ymweld, o'ch chi'n cael dod mewn am ddim. Os ych chi'n aelod o'r eglwys, o'ch chi'n gorfod talu. Pam? Wel, achos o'n i ddim eisiau disgwyl i bobl o ddim yn rhan o'r eglwys, neu ddim yn Gristnogion, i deimlo unrhyw rwystyr. Na, dewch i fewn, dewch i fewn. Os chi'n aelod o'r eglwys yn barod, wel, come on, mae eisiau ni dalu ein ffordd. Wrth gyflwyno Efengyl Gras, oedd Paul eisiau fe fod mor amlwg a phosib fod yr Efengyl yn rhad ac am ddim. Does na ddim cost. Does na ddim cost. Allwch chi ddod yn Gristion os ydych chi y person mwyaf cyfoethog yn y byd, neu os ych chi'n berson sydd yn llythrenol heb ceiniog i'ch enw. Os ych chi'n berson llewyrchus a llwyddiannus yng ngolwg y byd, neu os ydych chi yn rhan o'r grwpiau yma, mae'n rai gwledydd, mae ydych chi grwpiau'r untouchables, yr bobl hynny sy'n byw ymhlith sbwriel ac arffosiaeth. Gewch chi ddod. Gewch chi ddod. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn gwahodd chi, dewch at y fe. Mae'r Efengyl yn dweud, dewch heb arian. Dewch a derbyniwch yn rhydd ac yn rad ac am ddim trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r pam bod Paul yn dweud hyn felly wrth y Corinthiaid. Wel, dwi ddim yn dweud mwyn gwneud iddyn nhw deimlo yn eog. Adnod 15. Nid mwyn cael dim o'r fath i mi fy hun rwy fy'n ysgrifennu hyn. Mae fel bethau'n dweud, peidiwch meddwl bod fi'n tynnu hyn i'ch sylw chi nawr, fel bod chi'n dechrau teimlo, whoops a daisy, dylswn ni di roi mwy iddo fe, ac falle'n ysgrifennu checa ac anfon iddo fe. Ddim dyna mae Paul yn dweud. Na. Ysdim amser dyn ni edrych yn fanwl, ond mae Paul yn neud y pwynt, byddwn ni'n gwneud hyn am ddim, os oedd angen. Hynny yw'r fraint sydd gyda fi, yw gallu rannu'r Efengyl yn rhad ac am ddim. Mae yna reidrwydd arno fi. Fi wedi cael fy ngalw. Mae Duw wedi fy mhenodi i. Gwai fi os na ffricethodd yr Efengyl. Fi'n gorfod gwneud y gwaith yma, beth bynnag mae hynny yn ei gostio. Felly pam tynnu sylw at y peth nawr? Wel, achos mae Paul eisiau atgoffa nhw o'r egwyddor sydd tu ôl i hyn i gyd. Fan hyn ni'n dod i'n pwynt ola ni, cymhelliant Paul. Cymhelliant Paul. Pam te? Os oedd gan Paul yr hawliau yma, pam bod e wedi dewis ymwadu? Pam bod e wedi dewis ymddwyn yn y ffordd gwnaeth e? Wel, achos bod e ddim eisiau unrhyw rwystyr i'r Efengyl. Yna'r pwynt. Oedd e ddim eisiau bod ei hawliau fe yn dod yn ffordd yr Efengyl. Fel Cristion, fel apostol, roedd e yn rhydd. Ond y ffordd oedd e'n dewis defnyddio ei ryddid oedd trwy roi lan ei hawliau mwyn gallu cwrdd â phobl ar ei termau nhw. Dyna'r adnod enwog yna, fi'n siŵr bod chi wedi clywed hi o'r blaen. Adnod 22. Roedd wedi mynd yn bob peth i bawb mwyn i mi mewn rhyw fodd neu gilydd achub rai. Saesneg, I've become all things to all men. Nid fod wedi newid yr Efengyl, nid dyna'r pwynt. Ond mae rai pobl fel petai nhw'n camddeall, neu'n camddehongli y geiriau yna, yn meddwl bod rhaid i ni newid neu addasu yr neges mwyn y gynulleidfa. Ni'n newid y beth ni'n dweud mwyn peidio offendo pobl. Nid dyna mae Paul yn dweud. Mae'r Efengyl yn mynd i fod yn dramgwydd. Right? Mae'r neges yr Efengyl bod chi a fi yn bechaduriaid a
bod ni ddim yn gallu gwneud dim i achub ein hunan, ac mae'r unig ffordd i fod yn iawn gyda Duw yw trwy roi ein ffydd ni mewn Meseia nath cael ei groeshoelio, a'i gladdu, ac yna nath atgyfodi ar y trydydd dydd. Mae'r neges yna mynd i upseto bobl. Mae'n y bobl mynd i ffind o hynny'n anodd i'w glywed, yn anodd i'w gredu. Maen nhw'n mynd i casau y neges yna. Be mae Paul yn awyddus yw mae'r unig dramgwydd, yr unig rwystyr yw y neges, a nid rhywbeth amdano fe a'i ymddygiad fe ei hun. A felly mae'n dweud, i'r Iddewon, eithym fel Iddew, mwyn ennill Iddewon. Hynny yw, pan oedd e'n treulio amser gyda Iddewon ac yn treul esbonio'r efengyl iddyn nhw, oedd e'n ymddwyn yn allanol fel nhw. Oedd e'n bita'r un bwyd iddyn nhw, oedd e'n siarad yr un iaith â nhw. I rai sydd dan y gyfraith, fel un ohonynt hwy. I rai sydd heb y gyfraith, fel un ohonynt hwythau. I'r gweiniaid eithym yn wan. Hynny mae fel petai'n dweud, yn ôl yr sefyllfa, yn ôl y person o'n i'n ymwneud gyda nhw, o'n i'n trio bod mor debyg i nhw ac o'n i'n gallu. Os o'n nhw'n bita bwydydd kosher, o'n i'n bita bwydydd kosher ac yn ofalus o'i gwmpas nhw. Os o'n nhw'n bita pethau eraill, neu ddim yn poeni am byti dyfodau eraill, wel, o'n i'n ymddwyn fel hynny hefyd. A dyw'r pethau yma ddim yn absolute sylwch. Mae Paul yn ofalus i ddweud, hynny yw, fi ddim dan y gyfraith. Hyd yn oed pan o'n i gyda'r Iddewon, a gyda rai oedd yn parchu'r gyfraith, o'n i ddim yn gwneud hynny mwyn achub fy hun. Ac ar yr un pryd, pan o'n i gyda'r pobl sydd ddim yn dilyn y gyfraith o gwbl, oedd hynny ddim yn golygu bod fi'n gallu gwneud unrhyw beth. Hynny, mae'n jyst yn wirion. Gallwch chi ddweud, reit, fi eisiau rannu'r efengyl gyda serial killers. A felly, mwyn gallu bod yn agos at nhw, fi'n mynd i ddechrau lladd llwyth o bobl, fel fi'n gallu ffito... Na, mae Paul yn dweud, fi dal dan gyfraith Crist. Fi dal angen bod wneud yr hyn sydd yn iawn yng ngolwg Duw, ond lle mae yna ryddid i wneud neu i beidio gwneud rai pethau, fi'n mynd i ddefnyddio'r ryddid yna nid mwyn fi, ond mwyn nhw. Dwi ddim yn bod yn dwyllodrus. Dyw Paul ddim yn bod yn rhyw fath o chameleon fan hyn yn newid ei liw mwyn ffito mewn. Na, oedd e jyst yn sylweddoli fod y pethau yna. Chymod, beth oedd e'n gwisgo, beth oedd e'n bita, y ffordd oedd e'n siarad neu'n ymddwyn. Oedd y pethau hynny ddim mor bwysig ar bobl oedd e'n trio cyrraedd. Oedd e'n barod i amrywio'r pethau yna, a weithiau, wneud pethau, falle bydde fe ddim di dewis gwneud, neu ddim di eisiau gwneud, ddim y pethau oedd yn siwtio fe, neu ei hoff bethau fe, pam mwyn bod mor enillgar a phosib. Mae enaid rhywun arall yn llawer fwy gwerthfawr na fy hawliau personol i. Yna'r pwynt. Yna pam mae Paul yn codi'r peth fan hyn yng nghyd-destun y ddadl fawr yma am byti bwyta bwydydd neu peidio bwyta bwydydd. Ond nhw yn ymddwyn yn ôl pa hawl sydd gen i, ac yn nhw wedi anghofio gofyn y cwestiwn yna, sut allai garu? Sut allai fod yn ofalus? Sut allai anrydeddu? Sut allai fod yn enillgar? Wrth i ni orffen. O ble gath Paul y syniad yma? Lle gath Paul y syniad yma? Wel, o'r arglwydd Iesu ei hun wrth gwrs. Ni'n darllen yn dyn i'r geiriau yna, fe di cyfeirio at nhw sawl gwaith yn ddiweddar, yn Philippiaid 2. Ni'n clywed am yr arglwydd Iesu. Adnod 6, ei fod ef ar ffurf Duw.
bod ganddo fe bob hawl yn y bydysawd ac awdurdod dros bob peth, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i'w gipio, yn beth i ddal gafel neu i fanteisio arno fe, ond fe'i gwacaodd ei hun, gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod arwydd ddynol. O'i gael ar ddull dyn fe'i darostyngodd ei hun gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar groes. Am hynny tra dyrchafodd Duw ef. Oedd Paul yr apostol, yn dilyn meistr. Meistr wnaeth roi lan ei hawliau i gyd. Meistr wnaeth ddod yn un ohono ni. Meistr wnaeth uniaethu ei hun gyda ni yn llwyr a dod fel ceithwas i wasanaethu a roi popeth i enwi, roi ei fywyd ei hun mwyn ein hachub ni. A felly nawr, wrth i ni ymwneud gydag eraill. Wrth i ni ymwneud gyda yr eglwys, ond wrth i ni ymwneud gyda phobl sydd ddim eto'n adnabod yr arglwydd, ac wrth i ni gyflwyno'r efengyl iddyn nhw. A mae hawliau dyn ni. Mae rhyddid gyda ni. Ond gwyliwch nawr, bod ni ddim yn arfer, neu'n manteisio'r pethau hynny, ac yn hytrach yn defnyddio ein rhyddid mwyn ennill pobl i Grist. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ganwn ni i orffen. Rhif 37 yng Nghrymawr 1. O'r nef y daeth fab dinam. I'r byd yn dlawd heb feddu dim. I weini'n fwyn ar y gwan, ei fywyd roes, i ni gael byw. Hwn yw ein Duw, y brenin tlawd. Ac ymlaen, nawr ni sefyll i ganu.
Dad, i ni'n diolch i ti am yr rhyddid sydd gennym ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Yr rhyddid hynny i roi lan ein hunan. Ac i fyw nid mwyn ni'n hunan yn awr, ond dy mwyn di ac mwyn eraill. Ni'n gofyn am dy help di yn hyn, helpa ni gymhwyso hyn, helpa ni arglwydd yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd, i weld beth mae ni olygu, i fod yn bob peth i bawb o'n cwmpas ni, heb newid yr efengyl, heb gyfaddawdi ar yr hyn sydd yn dda yn dolwg di. Ond bod mor enillgar ag y gallwn ni, os gweli di fod yn dda. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.